proyecto debe llevarse a cabo con la supervisión de un adulto o de los padres para garantizar una experiencia segura y placentera. Ay, ¿qué podría ser mejor que el té con algo de miel? ¿Qué? ¿Dónde está toda la miel? Yo me la comí. Hola, Susie. ¿Y ese atuendo qué? Este es el traje de peligro de un apicultor. Me dirijo al patio trasero donde vamos a tener un apiario. Bueno, entonces, ¿para qué sirve todo esto? ¿Para qué? Rápidamente construiré una colmena o dos. Pongo la miel como cebo y las abejas vendrán. Sammy, nadie construye un apiario con algunos accesorios improvisados. Es toda una ciencia. ¿En serio? ¿Cómo es que no pensé en eso? Entonces, tenemos que estudiar con urgencia este problema. ¿Me vas a ayudar, verdad? Solo si me ayudas a hacer algo dulce para tomarte. Vamos, ven. ¡Por supuesto! Hola, chicos. Espero que estén con ganas de pastel hoy. ¡Ay, sí, Susie! Yo nací listo. ¿Pero qué necesitas? Dime. ¿Algo de harina? De hecho, no vamos a hornear nada hoy. ¿Eh? ¿Puedes intentar adivinar lo que tengo aquí? Déjame ver. Creo que es... ¡Que tiemblen mis quesos! ¡Es polvo de gelatina! ¡Exacto! Vamos a hacer un delicioso pastel de gelatina inspirado en tu nuevo pasatiempo de abejas. Pero primero lo primero. Necesitamos disolver adecuadamente nuestro polvo de gelatina en agua caliente. ¡Por Samburundango se me está haciendo agua a la boca! Sé paciente, Sammy. Y ustedes, chicos, prepárense para ejercitar las muñecas. Agitamos, agitamos. Trabajar con gelatina puede ser un poco complicado, pero el resultado vale la pena todo el esfuerzo. Definitivamente. ¿Recuerda nuestro pastel de gelatina de acuario con peces y piedritas de gelatina? ¡Ay, fue muy divertido! Muy bien, chicos. Nuestra mezcla está lista. No olviden agregarle un poco de azúcar o su pastel no estará dulce. Ahora vamos a dividir en porciones más pequeñas, para que sea más cómodo colorearlo. ¡Ay! ¡Ese es mi color favorito! Dije que debería colorear nuestra gelatina. Upsi, lo siento, Sue, me distraje un poco. Toma. Gracias. Sammy, pensé que ibas a estudiar abejas de cerca mientras cocinábamos. Y ya empecé. ¿Quieres saber algunos datos divertidos? Por supuesto, dime. Permíteme cambiar mi atuendo. ¡Comencemos! La ciencia que estudia las abejas melíferas se llama apicultura. Y la gente ha estado criando a estas fantásticas criaturas durante miles de años. Las abejas tienen 5 ojos pequeños, pero de alguna manera no pueden distinguir el color rojo. También tienen oído para la música y zumban de manera diferente dependiendo de su estado de ánimo. Oye, Sue, adivina lo que estoy diciendo. ¿Estás tratando de averiguar qué viene después? ¡Bingo! Quiero decir, ¡buzingo! Bueno, vamos a necesitar esto. Vamos a poner a nuestra gelatina colorida dentro de una jeringa como esta. Como habrán adivinado, usaremos diferentes jeringas para cada color, chicos. ¡Aquí vamos! Veo a dónde va esto. ¡Escóndanse todos! Tranquilo, Sammy. Simplemente usaremos nuestras jeringas para hacer lindas abejas de gelatina con la ayuda de este molde. ¡Por Samburundango! Esos productores de moldes pueden hacer cualquier cosa con silicón, ¿verdad? Vamos a comenzar con la gelatina blanca para definir primero las alas pequeñas. No se apresuren en esta etapa, chicos. Hay que ser bien hechos. Luego viene el color negro. Simplemente no olviden que las rayas negras de las abejas deben alternarse con las amarillas. Ajá, y la cabeza de la abeja también debe ser negra. Muy bien, cuando la primera tanda de gelatina se cuaje un poco, usaremos un poco de amarillo para llenar nuestra abeja hasta la cima, así. No es difícil para nada. Chicos, no se me permite trabajar con objetos afilados porque no vemos cómo Susie lo hace mejor. Ahora voy a dejar esto en la nevera hasta que la gelatina se vuelva lo suficientemente firme. Ahora vuelvo. ¡Oh, y un jacuzzi! Nada puede ser mejor que relajarse en agua caliente. ¿A dónde se dirige, señor? ¡Sí! Necesitamos esto para hacer más gelatina. Pero Sue, las abejas se están enfriando en la nevera. ¿No podemos tomar un descanso nosotros? Pensé que preferirías tener un pastel. Ush. Chicos, esta mezcla de gelatina ya es familiar para ustedes. Vamos a hacer algunos panales ahora. Entonces, esta vez vamos a colorear la naranja. Para obtener el
rico color naranja. Pueden disolver su polvo de gelatina en jugo de zanahoria. ¡Ay, chicos, miren! Sammy Slimioni está aquí. Bueno, pero por supuesto, ¿quién más te enseñará a cortar tu gelatina también? Todo el mundo sabe que los panales tienen forma de hexágono. ¿Quieres decir así? ¡Que tiemblen mis quesos! No sabía que teníamos ese molde. Creo que a tu alter ego le faltó este. Será mejor que revise esas abejas de gelatina en la nevera. Mientras tanto, chicos, llenaremos nuestros panales. Aquí vamos. Como siempre, intenten trabajar perfectamente. Ahora vamos a poner más gelatina en la jeringa. ¡Wow! Eso se ve muy divertido, ¿verdad, chicos? ¿Puedo intentar hacerlo también, Susie? Ay, no tienes que preguntar. Muy bien. Y empujo. ¡Ay! Me gusta mucho. De hecho, puedo hacerlo más rápido. ¡Voilà! Bien hecho, Sammy. Ahora, ¿podrías por favor ser tan amable de llevar toda esta belleza a la nevera? Y me muero por ver cómo quedaron nuestras pequeñas abejas de gelatina. Muy bien, veamos. Lo volteamos y... Chicos, solo miren estas pequeñas linduras. ¡Ay, son adorables! Déjame ver, déjame ver. ¡Wow, chicos! ¿Vieron eso? Ahora tenemos muchas abejas. No sabía que esa cosa era mágica. Gracias. Bueno, Sammy, será mejor que la vigiles o tendremos abejas de gelatina en todas partes. No sabía que se veían tan deliciosas. Ay, si tan solo pudiera probar. Ay, por favor, Sammy, ¿no puedes esperar un poco? Ya estamos en la recta final. Aunque debo admitir que estos pequeños hexágonos se ven reales y deliciosos como un panal. Solo miren esto. Date prisa, Sue, mientras todavía somos capaces de contenernos. Tienes razón, vamos a hacerlo. Chicos, esto es bastante simple. Vamos a colocar estas piezas en el fondo de una bandeja para hornear, tratando de dejar el mismo espacio entre ellas. Deben lograr algo como esto. Queda un gran espacio aquí. ¿Qué haremos al respecto? Siempre podemos hacer algunos ajustes. ¡Pop! Ponemos esta aquí, ¿ya ves? Problema resuelto. Aquí está el último. Fácil, fácil. Bien, todo está terminado, Sue. Excelente. Ahora, chicos, esto va a estar caliente. Necesitamos verter una enorme porción de la mezcla de gelatina caliente a través de toda la bandeja para hornear. Tengan mucho cuidado en esta etapa, o mejor pídanle a un adulto que los ayude. Estamos usando una gran cantidad de gelatina hoy. Ni que lo digas, Sammy. Chicos, denos un like si les gusta la gelatina tanto como a nosotros. Bien, todo lo que tenemos que hacer ahora es esperar unas horas hasta que esto se enfríe y se ponga... O podríamos usar algo de magia de edición de video. ¡Wush! Veamos. Sí, perfecto. Para esto, deben pedirle a un adulto que los ayude, chicos. Aquí vamos. ¡Pop! Y básicamente, nuestro pastel está listo. ¡Por San Burundango es perfecto! ¡Oh, estoy en el cielo! No nos olvidemos de las habitantes de la colmena. Tú vas aquí, pequeña. ¿Hoy quieres estar en nuestro pastel también? Vamos, chicas, fórmense. Chicos, vamos a darle a Susie unos segundos para jugar y luego veremos nuestro pastel. Sammy, este té huele increíble. ¿De qué es? Ah, ese es mi secreto. Lo voy a guardar muy miel. Digo, es una receta viscosa. Su, mejor dime una cosa. ¿Vamos a probar esto o no? Está bien, mi muy impaciente amigo.
Ay, chicos, desearía que estuvieran aquí para ver y probar todo esto. ¡Ay, dame ese, dame ese! Toma. ¡Sí! ¡Woohoo! Entonces, Sammy, dime, ¿dónde te encuentras por ahora? Con respecto al panal que querías. Bueno, ahora me encuentro parado junto a este magnífico pastel de gelatina y es más que suficiente para mí. Ya veo. Gracias, Tibidabo, por eso. Chicos, denos un like si les gustó este episodio y suscríbanse si este pastel les parece delicioso. Nos vemos muy pronto, niños y niñas. Bien, tomen 2 plumas y péguenlas juntas en la parte superior del lápiz, así. Entonces enrollen el limpiador de pipa. Enrollan, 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 enrollan y enrollan. Eso es. Bien, ahora es el turno de los ojos. Los tengo en mi bolsa que traje de la tienda. Les pongo pegamento y ahora agrego los ojos. ¡Apresúrate! Bien, tenemos un ojo y aquí está el segundo. Eso es. Y ahora tomemos las tijeras y con mucho cuidado corten un pequeño triángulo de esponja amarilla. De esta forma. Tengan cuidado porque las tijeras son muy filosas. ¡Tengan cuidado! Eso es. Esto será el pico de la mascota. Le pongo pegamento y lo pego en el lápiz mascota. ¡Rápido! ¡Ya terminé! ¡Lo hice! ¡Apenas terminaste! Gracias, Clacky. Casi no lo logro, ¿verdad? Pero si tienen más de 1 minuto, pueden hacer otros tipos de lápiz mascota. ¡Fantástico! Lápices mascota hechos en 1 minuto. ¿Por qué no lo intentan? Y ahora recordemos cómo deben hacerlo. Volvamos al principio y veámoslo otra vez. Tomen 2 plumas y pónganlas en la parte superior de su lápiz. Luego, tomen el limpiador de pipa y enróllenlo alrededor del lápiz y las plumas. Ahora es el momento de pegar los ojos locos. Ubíquenlo sobre el limpiador de pipa. Y corten un pequeño triángulo de la espuma amarilla. Peguen su pico. Y su lápiz mascota está terminado. Intenten hacerlo en 1 minuto. Hola, Mr. Maker. Hola. Adivine lo que estamos haciendo hoy. No lo sé. Vamos a ver. Soy rojo. Soy azul. Soy celeste. Es un molino de viento. Buen trabajo, niños. Nos veremos pronto. Ahora es momento de enmarcarlo. ¡Enmarcarlo! ¡Enmarcarlo! Vengan a ver esto. Se ven fantásticos, ¿verdad? Es algo muy fácil de hacer. Pueden transformar fotos de ustedes u otra persona en un personaje. Y es tan espectacular que querrán enmarcarlo. Necesitarán papel aluminio, fieltro, pegamento, 2 colores diferentes de brillo. Y también necesitarán una fotografía como esta. Decidan qué personaje quieren ser. Este galán debería ser un caballero en brillante armadura. Todo caballero necesita un casco y una armadura, que pueden hacer de papel aluminio. Doblen el papel para que parezca un casco, y pueden hacer el resto de su armadura de la misma forma. Esta es la coraza del pecho, y protecciones para las piernas. ¿Qué tal una espada y un escudo? Pueden cortarlo del fieltro. Luego, únanlo todo con pegamento blanco. ¡Listo! Así es como se transforman en un caballero de brillante armadura. Intentemos algo más. Esta es una fotografía de Melinda Maker, mi hermana menor. Convirtámosla en princesa. ¿Qué necesita toda princesa? No, no es pegamento. Pongámosle algo de brillo. ¿Adivinaron? Sí, haremos una tiara. ¿Y qué tal un largo y suelto vestido? Pinten el vestido con pegamento y luego esparzan brillo de otro color encima. Ahora déjenlo secar. Cuando esté seco, sacudan el brillo. Ahí está. ¿No se ve hermosa? Verse bien es cosa de la familia. Transformen fotos de ustedes u otra persona en un personaje. Es muy divertido y se ve brillante. ¡Qué excelente forma de hacer un cuadro como ese! Todo lo que resta por hacer es enmarcarlo. Impresionante. Ahora vean esto.
tengo algo que mostrarles. Este es mi lápiz mágico y puede hacer dibujos por sí mismo. ¿Que no me creen? Vean esto. ¿Pueden adivinar qué está dibujando el lápiz mágico? ¿Qué puede ser? Es un niño en bicicleta. ¡Bien hecho, lápiz mágico! Eso me dio hambre. Adoro la pasta. Comerla es divertido. Y miren, viene en todas las formas y tamaños. Y pueden usarla para hacer cosas impresionantes. Esto me da una idea. Un increíble robot futurista hecho con pasta. ¡Hagámoslo! Necesitaremos cosas de las gavetas locas. Una caja grande de este tamaño. 2 cajas pequeñas y delgadas. Una caja aún más pequeña. Un poco de pegamento blanco. 2 botellas plásticas pequeñas. Una pandereta. ¿No? Bueno. Botones y pintura plateada. Y diferentes formas de pasta. Ahora, para usar la pasta en el robot, primero tomen la caja más grande y cúbranla con pegamento. Hagan un lado a la vez. Entonces peguen la pasta sobre él. Así. No peguen pasta en el fondo de la caja, porque ahí irán las piernas. Cuando se seque, quedará duro como esto. Ahora le pondremos las piernas, usando las 2 botellas de plástico pequeñas. Metámosla en pegamento. Así. Pónganlas en posición y déjenlas secar. Ahora terminemos el resto del cuerpo robótico, usando las 2 cajas pequeñas para los brazos. Y la otra caja pequeña para la cabeza. Listo. Ahora péguenlo todo junto. Esto puede ser complicado, así que manténganlo apretado hasta que comience a secar. Ahora, píntenlo completamente en pintura plateada. Y déjenlo secar. ¡Otra vez! Tú necesitas un rostro. Y pueden usar cualquier cosa para esto. Yo usaré unos botones para los ojos y la nariz. Y un trozo de limpiador de pipa o lana para la boca. Ahora peguémoslo para hacer un rostro. Y cuando hayan terminado, dejen secar su robot. Otra vez. Y tengo mi propio pasta robot. Hola. ¡Wow! ¿Por qué no lo intentan? ¡Hora de irse! ¡Hora de irse! Oh, es todo por ahora. Mi tiempo de trabajo ha terminado, pero el suyo acaba de empezar. ¡Nos vemos!